Dónal is ainm dom agus tá mise ag obair le Acres Connacht Iarthar le cúpla mí anuas agus tá mé ag obair mar surveyor gnáthóg agus tá bhí mé ag surveyáil Chonamara Theas agus Iarthar Maigh Eo freisin. Acres tionscadal comhoibriú tá 10 scórchárta ann agus an scórchárta a bhíonns muid ag oibriú leis ná scórchárta portaigh. Tá an scórchárta briste suas ina 3 section. So an chéad section atá sa scórchárta ná éiceolaíocht ionracas, hidreolaíocht ionracas agus bagairtí agus brúanna. Agus an chéad rud a dhéananns muid nuair a shiúlann muid isteach sa suíomh ná siúlann muid i cruth W chun measúnú cruinn a fháil den suíomh. Agus na rudaí a bhíonns muid ag cuartú ná na species agus an struchtúr. Agus cúpla sampla de na species ná fraoch, luach portaigh agus sphagnum. Nuair a bhíonn muid ag breathnú le haghaidh an struchtúr bíonn muid ag cuartú struchtúr maith, níl muid ag rá go mbeidh an talamh ró-ite nuair nach bhfuil sé ite ar chor ar bith. So sa dara section hidreolaíocht ionracas, seo ceist tábhachtach mar bíonn sé ag baint leis an carbón atá sáite istigh sa talamh. Tá sé seo an-tábhachtach mar bíonn siad ag iarraidh mar tá na portaigh in ann go leor carbóin a stóráil. Agus sampla maith de seo ná portach nach bhfuil bainte ar chor ar bith agus drochsampla de seo mar portach go bhfuil bainte is dóigh le bliain anuas. Mar bhíonn má bhíonn siad bainte bíonn draenachaí le fáil ann agus bíonn an carbón ag imeacht amach as an portach. Agus sa chéad section eile ar an scórchárta bíonn muid ag féachaint le haghaidh bagairtí agus brúanna. Agus seo aon rud a bhíonn aon damáiste déanta don portach agus sampla de seo ná dumpáil nó ag dó. Sa chéad section eile bíonn muid ag féachaint le haghaidh an bhfuil aon truailliú nó an bhfuil aon bealaí uisce go bhfuil truailliú ann iontub. Agus sampla mar seo ná bíonn aon póitseáil ó beithígh nó ag caoire mar bhíonn siad ag dul isteach san uisce, bíonn sé seo ag agus bíonn na mianraí ag riocht amach as an portach agus déanann damáiste don uisce. Agus an chéad section eile ná bíonn muid ag cuartú an mbíonn aon ithir lom nó creimeadh ar an portach. Má bhíonn aon ithir lom nó creimeadh ar an portach bíonn sé seo ag cur na mianraí amach as an portach agus tá muid, níl muid ag iarraidh seo a tharlú. Agus rud eile a mbeadh in ann damáiste a dhéanamh de seo ná má bhíonn aon innealra ag dul isteach agus amach ar an portach, mar shampla má bhíonn daoine ag baint móin. Agus an chéad rud eile a bhíonns muid ag cuartú ná an bhfuil aon species neamhdhúchasach sa portach agus samplaí de seo ná rhododendron agus self-sown conifers. Agus mar shampla má bhíonn níos lú ná 5 ann ní gheobhaidh tú mórán den scór ag dul síos. Agus sa chéad section eile an rud a bhí muid ag cuartú ná go raibh aon portaigh gníomhach ar fáil sa suíomh. Agus má bhí portach gníomhach ann, an rud a bhí muid á dhéanamh ná bhí muid á ghearradh amach agus bhí siad ag fáil scórchárta difriúil don príomh-suíomh. Ach bhí sé seo difriúil den talamh príobháideach mar bheadh siad ag fáil an scórchárta chéanna mar bhí sé seo i smacht an feirmeoir. Agus an dhá cheist deireanach atá ann, níl aon pointí le fáil anseo ar an scórchárta ach bíonn muid ag breathnú amach orthu. Na rudaí ná an bhfuil mórán raithneach nó an bhfuil mórán aiteann ar fáil sa suíomh. Agus marcálann muid síos é má bhfuil sé ard, íseal nó meán. Tá liosta gníomhartha ann agus go bhfuil muid in ann a chur isteach don feirmeoir chun an scór a ardú don chéad bhliain eile.